Pengumuman kepada semua warga yang ada di sini. Ya. Baik yang masih hidup maupun yang sudah tidak ada. Yang hidup aja dong. Yang hidup aja dong. Yoi. Yoi. Kita di sini. Kita di sini. Kan yang ngomong elu. Lu aja ngomong. Yang ngomong elu, gua tinggal buka doang. Ngomong diajarin. Jadi ada tamunya, Tante Indri. Konsekuensinya begitu tadi, komitmen. Kan tadi habis baru latihan doang, tadi baru latihan. Latihan apa? Ah, udah direkam nih, latihan dari Harus mana? personal dong. Makan. Berapa? Ya satu aja Satu cukup. aja. Yo, caplok gigit kunyah. Harus pro tip. Awas lo kalau nggak lu kunyah. Dikit. Lu demen banget lo kalau ngeliat orang disiksa lo. Sekarang gantian. Caca, kamu itu kok seperti pantun? Loh, kok seperti pantun? Cakep. Apaan? Cakepnya di mana? Yang penting Caca tertarik dengan gombalan gue. Air ada. Ada. Nih airnya. Panas itu. Yang mana? Ini Bang Dawus. Ya. Nih. Tadi ya. Piring ada piring. Mau ngapain lu mau makan? Agak nanya doang piring ada, pasti ada yang satu yang nggak ada deh. Apa yang nggak ada? Aku di hatimu. Ya. Mangap. Ini airnya belum ketelan. Udah. Kunyah. Kunyah. Caca, Iya Mas Jarwo. kamu itu sama aku tuh ibarat nasi dan karet. Kok bisa? Iya, kalau nggak ada karetnya terasa ambiar. Mas Jarwo. Gua guyur weh. Di mana bagusnya karet sama nasi? Lucu di mana? Loh iya, kalau nggak dikaretin ambiar. Ya iya dong. Gimana cacanya dong? Bener. Kelar urusan. Pengumuman. Pada Lewat. Aduh, pedes tambah pedes nih gua. Ini sama ini kawinin jadi bunyi. Oh, Lu kelewatan. Kelewatan di mana orang pas di sini warung. Bukan warungnya, ininya lu mukulnya kelewatan. Keker dulu, lu keker, lu pasin. Nah, ini keker. Ini kan udah searah nih. Nah, pukul yang kenceng. Ah. Garin, Lu garin. goyangin ya? Goyangin bagaimana? Ini jadi nggak lu. Ya, apa lu nyalain gua? Ini jadi nggak pas. Nggak pas lu udah ngeker, kenapa bisa nggak kena? Lu goyangin tangan gue. Kagak. Nih, oke, gue bilang, ayo, ayo, pulang, pulang, pulang. Pengumuman kepada semua warga yang ada di sini. Ya. Baik yang masih hidup maupun yang sudah tidak ada. Yang hidup aja dong. Yang hidup aja dong. Yoi. Yoi. Kita di sini. Kita di sini. Kan yang ngomong elu. Lu aja ngomong. Yang ngomong elu, gua tinggal buka doang. Ngomong diajarin. Jadi ada tamunya, Tante Indri. Erni. Tante Erni. Erni Indri ingin mencari. Aduh, Dia ingin mencarikan Dia ingin mencarikan. temannya pasangan. Maka dari itu kita akan memberitahukan. Nah, ini. Wah, asik kalau itu. Halo. Pada rame banget sih. Iya, Tante. Ngomongin teman aku yang Wow. cantik ini ya. Ini Tante. Lu Itu dapat kembang. banget. Lain orang lu bagaimana bikin Lihat poster? dong, ini sama Lu bagaimana aslinya bikin no. poster? Lihat beda banget. Gak tahu salah. Bikin poster. Kan pengumuman kalau jodohnya Bikin sesuai poster gambarnya. sekenanya. Mau duitnya aja sih, samain mukanya sama dia. Iya. Lo kan gua dengan nempelin doang lu yang ngasih. Foto Gue suruh pesan poster, pesan kalender gulung. Itu muka siapa? Gak tahu muka Dima kali. Udah nih sudah ada dua orang. Ini namanya si Pak. Dia sedang mencari pasangan. Oh, cocok banget ini, Siva Pak. yang ingin mencari. Ziva. Heeh. Iya, Lo ngegulung tapi nggak jadi-jadi. Iya, rusak nih. Bukannya rusak. Lu tinggal muter doang, gue bisa, no. Nih. Tuh, tuh bisa. Emang bisa dia Emang lo. bisa. Ada aja prakarya lu. Ini urusan perjodohan kagak jadi-jadi timbang ngegulung ini doang. Nggak usah ditimbang, itu mau dirapiin. Mukanya beda. Mau dirapiin. Emang Nggak ditimbang. Yang Yang mau mau cari nimbang itu jodoh. siapa? Yang mau nimbang itu Tadi lu siapa? bilang timbang, gulung doang. Masa yang digulung mau ditimbang? Salah lu, bos gue bener. Bukan dalam arti orang-orang suka ngomong gitu. Alah timbang lu Sabar. begitu aja. Bukan. Sabar, Mas. Itu maksudnya untuk menenangkan. Iya, sabar. Dia nggak marah. Biar hatinya tenang. Ya lain Nggak ceritanya, marah Meng. dia. Ya marah sih enggak kan hatinya tenang. Jangan, Pak. Itu akinya lagi dicas. Ayo. Yang cari jodoh yang mana sih? Ini loh, nih teman aku yang cantik ini sekarang kita daripada ribut begitu, tanya langsung sama orangnya. Oke. Ziva, sebenarnya kriteria yang dicari itu kayak apa sih? Yang- Coba deh kasih tahu, pengennya kayak apa? Aku sih sebenarnya suka cowok itu yang humoris gitu. Bos gua, nggak salah lagi. Humoris. Kan dia panitia, masa ikut-ikutan nyari Bos jodoh? gua. Ente harapannya gede nih. Enggak, tadi dia nyari cowok yang penyakitan. Nyari penyakit. Humoris, kok penyakit? Humoris. Humoris. Tumor, bukan tumor. Ada nggak di sini yang mau jadi pasangan aku? Ini lucu, ini. Kok bisa tahu bos dia lucu bos? Ini punya Itu cucu mah masih jelas, pengen Beb. perempuan. Harus diaudisi ya. Harus diaudisi. Oke, Iya dong. silakan. Sekarang lu duluan. Apaan? Oh, belum siap. Aduh. Bisa nggak bercanda nggak? Bu, nggak bercanda. Lah bukan gitu, itu kan. Saya yang contohin bos. Oh ya, oke. Ya. Ini biar gue yang contohin duluan. Oke. Contohnya. Sipa, Udah di sini. Contoh. Dodorin. Sipa kamu, Gimana coba Ya. coba gimana gimana? Sipa kamu main jangan. Meng, gue kan mau ngerayu, Meng. Iya, ayo. Apa bang? Ah, Meng, gue kan mau ngerayu, Meng. Meng, ah. Silakan. Sebelahnya kedodoran lagi. Aku sih nggak mau ngajarin kamu ngelucu ya, aku cuma mau ngajarin kamu Aduh. kepekaan kamu ya. Aku mau ngajarin Hey, kamu cara. Kapten Amerika datang. Hei, saya Hulk. Membasmi kebetulan. Kebenaran. Benar betul sama. Kan kebenaran dong. Oh iya. Aca dulu. Ding dung dang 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 ding dung dang. Motoran, motor, motoran. Dikata Sarimin. Sarimin. Ntar dulu, dia nyari bahan ke sono nanya. Woi. Ini Orang tua. Orang tua. Aduh, Bang! Bang, sini, Bang! ah, ntar dulu. Bang, lu saksinya gua lucu ya. Disinfektan, Pak. Baik, Pak. Dari kelurahan. Apa itu? Fogging. Dia malah fogging. Oke. Malah nyiram kuman. Ya lu, Meng, Meng. Disinfektan pakai begituan. Masih di sini aja. Ayo coba. Aduh ya Allah. Humoris, coba. Aduh ya Allah. Mulai. Yang rapi. Saya. Tadi, tadi. Wah, Gua doain lupa, bahannya lupa. Gue inget. Ingat 3M. Apa tuh? Lah, lama. Menjaga umur. Dia menjaga umur. Menjaga umur. 3M. Menjaga jarak. Iya. Masker. Pegang lagi tangan. Enggak, daunnya kan ada tuh pohonnya. Pegang lagi dong. Pohon jarak. Iya, buat sakit Bukan pohon jarak, menjaga jarak, bukan menjaga pohon jarak. Nggak pernah tahu obat-obatan nih. Ada pohon jarak, gua sakit gigi. Yang diambil getahnya. Nah, getahnya. Iya. Umpamanya kalau bolong nih sampai sakit. Iya. Getahnya ditempelin. Iya. Enggak, soalnya kalau nggak dikasih tahu salah kayak tetangga gue. Sakit gigi pakai getah jarang. Iya. Dia pakai getah nangka. astagfirullah. Nggak bisa terbuka. Kayak Ayo, tikus. Kalau buat Lu perempuan. buktiin kalau lu lebih hebat dari dia. Iya. Apa bang? Buset digetok kali. Tifa. Kalau gue sih lebih dukung lu daripada dia. Iya, Udah iya. jelas lu lebih berbakat. Iya, gue tahu. Siva. Apalagi dari segi umur, pengalaman lebih banyak.